วันนี้เราจะมาดูกันสิว่าไอ้ระบบเปย์สบายชำระเงินผ่านเซเว่นรับโค้ดทาง SMS สิว่าง่ายจนควายยิ้มของ GG Key Store เขาเนี่ยมันจะง่ายขนาดไหนวะครับงัดโทรศัพท์ขึ้นมาทิมเปียงเข้าไปครับ ggkeystore.com พอ SMS มาก็พุ่งไปจ่ายตังค์ที่เซเว่นสาขาใกล้บ้านเดินยังไม่ทันกลับถึงบ้านเลยก็ได้โค้ดผ่าน SMS กันแล้วอะจะซื้อจะหาวอลเล็ตออนไลน์ค่ายไหนเนี่ยลองเข้าไปดูก่อนได้นะครับเยอะครับเยอะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ้าตอนจบของเควสคู่หูนิกวาเลนไทน์ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อเนื้อเรื่องหลักกันซินนิกที่ถูกยัดความทรงจำของนายตำรวจนิกเนี่ยกำลังหาทางล้างแค้นเจ้าพ่อในอดีตนะครับเผื่อว่าความทรงจำของนิกเนี่ยจะหายไปเขาจะได้เป็นตัวของตัวเองสักที Hey. Any chance you've rethought helping me close out some Nick Valentine history? What kind of history are we talking here? Well, this one's straight out of the archives. Once upon a time, in the land of Boston, there lived a king of organized crime, Eddie Winter. He was a bad man who did a lot of bad things, hurt a lot of innocent people. But he knew the end was coming, so he sealed himself inside a personal shelter, located underneath a sub-shop he used as a headquarters. An evil king in a sub-shop. Does a meatball monster show up at some point? Yeah, from what I've heard, the pastrami golem is the one you really have to watch out for. Anyway, if you're done being a wise ass, the story gets even more twisted. The arrogant bastard wanted to cheat death, live forever, so he could come out of that shelter someday into this brave new world. Sound familiar? Only Eddie didn't want to be a frozen banana. No cryo sleep for him, no. He invested his money in some sick, crazy radiation experiment. Well, Nick, you can't be saying what I think you're saying. Oh, I'm saying it all right. Eddie Winter went and turned himself into a ghoul 200 years before it was fashionable. Hell, he was probably the first one. And I'm convinced that he's still locked inside that shelter, safe and sound, ready to come out and begin his evil reign all over again. I'm gonna find him and kill him, so that never happens. You in? I don't get it, Nick. Why kill Eddie Winter, even if he is still alive? This sounds like some kind of vendetta. It's nothing. Just some old business of Nick's that needs taken care of. Justice has to be served. Now, are you in or not? All right, Nick. Let's get the bad guy. Good. Now, I know where Winter's vault is, but the door is sealed with a complex numerical code. Lucky for us, Winter's arrogance knew no bounds. Back in the day, he recorded 10 holotapes, incriminating different criminal associates. On each one, he hit a single number. We find all of those holotapes, we get all the numbers. We get all the numbers, we get the code. And then we get Winter. I've been putting together a file on this one for a while now. There's a pair of holotapes in here worth listening to, including one of Winter's that I managed to snatch from the Cambridge Police evidence lockup before getting swarmed by ferals. On my way out the door, I spotted an active evidence terminal. I'll bet my hat that terminal is the key to finding the rest of the tapes. Probably worth revisiting any police departments you may have stumbled across in your travels as well. เริ่มเควสแล้วนะครับโดยรวมก็คือก่อนสงครามเนี่ยมันมีเจ้าพ่อคนหนึ่งชื่อเอ็ดดี้วินเทอร์เขารู้มาก่อนครับว่ากำลังจะเกิดสงครามโลกแล้วเขาก็เลยทำตัวเองให้เป็นกูซ่อนตัวอยู่ใต้ดินจนทุกวันนี้การจะเปิดประตูนั้นได้เนี่ยต้องใช้รหัส10หลักแต่ละหลักถูกซ่อนอยู่ในโฮโลเทป10ม้วนที่เขาส่งไปให้บรรดาอาชญากร10คนซึ่งก่อนสงครามเนี่ยนายตำรวจนี่ก็ทำการยึดเทปเหล่านี้ไว้แล้วเพื่อทำการถอดรหัสตามจับเอ็ดดี้แต่ยังไม่ทันได้ถอดรหัสนิวเคลียร์ก็มาลงซะก่อนตามฟอร์มแน่นอนว่าผมคงไม่พาคุณถูลู่ถูกังไปลากไข่ไปเยือนทั้ง10โรงพักหรอกนะ
นี่เป็นชาแนลใครให้มันดูซะมั่งเราตัดชั่วมาที่ตอนที่มีโฮโลเทปครบทั้ง10 อันแล้วแม่งเลยนะครับไปจวกเอ็ดดี้วินเทอร์กันเลย Nick, So, you got something for me? Maybe a pocket full of tapes belonging to an old ghoul? what was it we were looking for again? 10 tapes recorded by that hooligan Eddie Winter. Word is, they got stashed in police departments around the Commonwealth. When you find them all, you bring them to me. Yep, here. Take them. Will you look at that? Wow, that's some real solid detective work. They're older than dirt, but they've got Eddie's paw prints all over them. These are the real deal. And they've still got the code pieces in them. Let me run them through the old processor. Got it. 19553728406. That old thug's holed up in Andrews Station. Now, let's go bring down Eddie Winter. Nick, I can't wait to see the look on what's left of Eddie's face when we pop that lock of his. what the? So long, pal. ลุงนิกคะมึงรู้จักสเตลไหมคะ Coast looks clear. Nick, I never would have made it this far without you. That filthy toad's right on the other side of that door. Why don't you do the honor? sure. 19537284006. The fuck? Who the fuck are you? Who the fuck am I? Who the fuck are you? I'm Eddie Winter, and you're in my bunker. Just how the fuck did you get... No. No way. Not after all this time. Don't tell me you actually cracked my code. In the holotapes? Well, hey. It's only been, what? 200 years? Well, look. I'm not sure what you thought you'd find. Gold, jewels, the secrets of the universe. But you get me. One guy. A ghoul, I guess you'd call me. Just living, surviving, and what I got, you can't have. That code? It was a joke. I just wanted to prove how dumb those feds were. Turns out, pretty dumb. So take your asses someplace else. I'm not going anywhere until I get what I came for. Yeah? And what's that? And who are you, huh? You look kind of familiar. But what are you, some kind of robot? Is that what it's like out there now? A world of robot overlords? I knew it. The name's Valentine. Nick Valentine. Remember me? Valentine? The cop? Is that who you're supposed to be? Sorry, pal, but you ain't Nick Valentine. You're just some kind of, machine. You killed my fiancée, Jennifer Lance. There's some crimes even you can't get away with, Winter. Your fiancée? You mean Valentine's fiancée? Pretty girl. A shame what happened to her. But hey, you? Or, you know, the real Valentine? He should have backed off when he had the chance. But what gives, Robot Man? Why do you even care? Some girl gets whacked 200 years ago, and you come into my home acting like a hard guy? Christ, look at you.
You're not even alive. Then I guess I'm in good company. You up here? Not yet. We're done here. There's one more thing I've got to do. I wouldn't mind the company if you wanted to tag along. Good to know I've got someone I can rely on watching my back. มิน่าทำไมการตามจับเจ้าพ่อเอ็ดดี้ถึงเป็นเรื่องที่นิกตัวจริงเนี่ยหมกมุ่นนักคือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับไอเอ็ดดี้ผีน่ารักเนี่ยมันเป็นโคตรเจ้าพ่อใหญ่ของบอสตันนะครับเรียกว่ามีเอี่ยวตั้งแต่ย่องเบายันอาวุธสงครามครับอ้างอิงจากเนื้อความในเทป10 อันที่เราไปเก็บมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าอาชญากรทุกคนจิ๊กโกทุกแก๊งในบอสตันเนี่ยโดนมันขู่มั่งยัดเงินมั่งแบล็กเมลมั่งคือเป็นลูกไล่มันหมดอะครับตำรวจบอสตันเขาก็เลยจัดแคมเปญโค่นเจ้าพ่อครับโดยมีนักสืบนิกวาเลนไทน์ตำรวจตรงฉินเนี่ยเป็นโต้โผคือนิกเขาเป็นคนตรงๆไงเงินซื้อไม่ได้กัดไม่ปล่อยเอ็ดดี้เขาก็เลยฆ่าผู้มั่นนิกซะเลยนะครับสุดท้ายไงรู้ป่ะอ้างอิงจากข่าวในหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคู่มั่นนิกเขาโดนฆาตกรรมเดือนสิงหามีหนังสือพิมพ์เดือนตุลาคมเนี่ยพาดหัวว่าแคมเปญจับเจ้าพ่อเอ็ดดี้เนี่ยปิดคดีแล้วคือแบบคงยัดเงินนะมั้งนะนักสืบนิกยังไม่ทันได้ล้างแค้นให้คู่มั่นครับวันที่23ตุลาคมนิวเคลียร์ก็มาลงซะก่อนทำเอาความทรงจำนิกตัวจริงที่อยู่ในหัวของซินนิกเนี่ยเฮี้ยนไปก็ด้วยประการราชนีแล้วนะพวกแกส่วนไอเอ็ดดี้นี่ทำตัวเองให้เป็นกูได้ยังไงทุกอย่างอยู่ในโฮโลเทปนี่แหละครับ Claire, it's me, Eddie. It's been too long, I know. But I'm okay. We're okay. I know it's weird me disappearing just when the heat died down, but there's a reason. What we talked about? It's happening soon. Bombs, missiles, I don't know what, but the end is coming. I can't even tell you how much I paid my cloak and dagger friend for this info. So I guess me building that shelter was a smart idea after all, huh? But look, baby, there is one more thing. The reason I haven't been around for a while. You know those idiot brothers at Wicked Shipping? The ones smuggling the radioactive material? I put the screws to them. Got some of the stuff. I've been working with this doctor in East Boston. Guy's a fucking genius. Listen, I know it sounds crazy, but he had this theory. The right kind of radiation exposure at the right amounts, it can change human cells. Mutate them. Baby, I can live forever. Yeah, I know, it could kill me. I'm willing to chance it, but I can't risk losing you. So I'm the guinea pig. And I've been getting treatments. But don't worry, I'm fine. More than fine. I feel great. Amazing even. I think this crazy shit's really working. Eventually, this war will blow over. And when it does, I'm gonna walk out into Boston and pick up where I left off. I'm gonna own the future. I'm assuming you'll be dead by then, of course. But let's not dwell on the negative. So look, you come to the sub shop tomorrow night. You and I will go into the shelter together. Seal it up and wait for the big kaboom. Just, you might want to prepare yourself a little. Mentally and such, I look a little different now. But love is only skin deep, right? This is it. In this spot, 200 years ago, one of Eddie's boys put a bullet in Jenny Land's back. Now Eddie's as dead as Jenny. And Nick. I'm at a loss. All I know is that without you, Eddie'd still be at large. Taking down Winter was a big deal. Are you doing all right? I don't know. It's a lot to take in. Winter was it.
The only reminder left of the original Nick Valentine. The last proof, outside of some long-lost Institute archive, I was ever just a mechanical copy of some cop from a bygone era. I'm not sure how to feel. What were you expecting? I just thought this would fix things, but it's not that easy. Because I was Nick Valentine. I had his memories, his fears, all that poor bastard's hope. I remember getting the call to head to some lab in Cambridge to get that neurotrans whatever. And the next thing I know, I'm in a trash heap. My family, my home, my entire life gone. Then I discover all those things that they weren't even mine. Everything I ever was belonged to Nick. I'd hoped with winter gone, the last hint of that old world snuffed out, I could finally be free. But being out here with you, what I finally realized after all this time was that taking down winter, it wasn't about Nick or Jenny or even you or me. It was about justice, about doing what's right. And that act of goodness, that's ours. All the good we've done, that's ours, and ours alone. And even if that's the only thing in this world that I can ever claim as mine, not Nick's, not the Institute's, but mine, then I can die happy. And none of it would have ever happened if it weren't for you. I'm not sure I'll ever be able to thank you for that. So now that winter's gone, what's next? My plan was to keep things going as is. I hope yours is the same. Well, come on then. We're not helping anyone standing around here. Yeah, that is if you're still interested in traveling together. I wouldn't blame you if you wanted some time on your own after all this. You still want to travel with me? I think I could suffer through it. Of course. Let's do it. I'm glad to hear it. Come on, let's get out of here. Hey, you mind keeping an eye out for a second? Gotta run a diagnostic. Whew. Thanks. What'd they miss? คือนิกเขาแอบหวังไว้เล็กๆกันนะครับว่าหลังล้างแค้นเอ็ดดี้แล้วเติมเต็มเรื่องค้างคาของนิกตัวจริงแล้วเนี่ยความทรงจำของนิกจะหายไปซะเฉยๆแล้วเขาก็จะได้เป็นตัวเขาเองจริงๆสักทีแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นเลยครับทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมจะต่างก็แต่นิกเขาคิดได้ครับว่าอย่างน้อยก็มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เป็นของนายตำรวจนิกนั่นคือการเรียกร้องความยุติธรรมในวันนี้ครับเป็นสิ่งที่เขากับนิกกับเราเนี่ยร่วมกันสร้างขึ้นมาคือคนเราเนี่ยต่อให้ทุกอย่างเหมือนเดิมชีวิตเหมือนเดิมแต่ถ้ามุมมองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนได้เลยนะครับจะล้มละลายพ่อตายแม่ยายแท้งลูกแต่ถ้าเกิดคิดได้ปรงตกเนี่ยก็จะรู้สึกกับชีวิตไปอีกอย่างได้เลยนะเว้ยแล้วก็นิกเขาเป็นหุ่นก็เลยโรแมนต์ไม่ได้เข้าใจเนาะนึกว่างานนี้จะอยากจะได้ไฟกับตุ๊กตายางซะแล้วคลิปหน้าไปต่อเนื้อเรื่องหลักกันครับเราจะเริ่มตีเนียนทำภารกิจอินทิจูดให้กับชอนครับโดยไม่ให้มันรู้ว่าเราจะแอบเปลี่ยนแนวคิดของอินทิจูดลับหลังมันจะอยากจะทำสำเร็จหรือไม่ศึกสายเลือดครั้งนี้จะจบอย่างไรคิดถึงเกม Steam ต้อง Get Steam Wallet ไอ้เหี้ยโฆษณาซะงั้นไปละกู You've always been the bring them to justice type, right? How about I tell you both to go fuck yourselves? Then we go fuck ourselves. Yeah. What? And you get Are you listening? CSI's already been through here. What's the point? Well, they weren't looking for evidence. I'm not coming into Gophers with bullshit badges. I need real connection. That was the Honorable Naomi Kushner. What do we think about Judge Kushner around these parts? Left-wing hack. Yes, the good judge won't give me a no-knock warrant for known associates of Nels. เส้นทางยาเนี่ยเข้ามาจากทางอากาศบินยาวมาจากทะเลนอกประเทศนู่นเลยครับแล้วก็มาหย่อนตุ๊บลงกลางเอเวอร์เกรดคือตัวยาเนี่ยจะติด